Así suenan los límites. Gracias por considerarme. Espero poder acompañarte en esta ocasión. Entiendo tu opinión, pero yo tengo la mía. Si continúas gritando, tendré que irme. Hoy no puedo hacerte ese favor. Entiendo tu decisión. En esta ocasión no estoy de acuerdo y tomaré una distinta. No temas a poner límites. Piensa en tu tranquilidad emocional.